Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai, louwe lalar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 29 tarík Julai 2024, cómbar. Duniyai bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán bicí bicí zoruri hóbor, foila hóbor eide. Goto hailla Arkanor Times zuror badoloti Mongdu elakar mazé kessú kessú internet fonor zoriya gelde ek hafta foijjonto hóbor battiri bonaicíl de, iínor mutallek foila hóbor, foila hóbor eide. Goto hailla 28 tarikor dui din age loti Mongdu tounor bútore zalem terrorist Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé bari zaga zaga fayar ókkol óiye, ottú drone hámla óiti aró jet loi hámla ókkol goijjé de asé. Héçe bútore goto hailla Mongdu Siddafara adde Mongnifara aró oinno oinno farar mazé lagatar hámlar zoriya ottú military council yó maijjé de asé ar Mog bagi yó maijjé de asé. E hámlar zoriya fúañti fúañti takriban tin zon foijjonto Ruáinga ókkol cóhid ói giyé goi ek zagat sirif, aró 15 zon foijjonto bari zohóm óiye. Yar age 26 tarík, 27 taríkor mazé yó bicí bicí nuksan óiye de asé. Ehón goto hailla loti aijja fán lagatar military council adde Mog bagir dormiyanor mazé hámla ókkol óat asé. Hás gorí sai sitiyare Ruáinga ókkolor farat, Ruáinga ókkolor góror mazé Mog bagiye drone hámla ókkol ehón Mongdu tounor bútottu surka surka gorédde yó asé. Ar military council e ottú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol fayar gorédde héçe beci issá mis óiyare Ruáingar farar mazé foronor zoriya goto hailla yó Italiya uzu 5 lombor rikuwar mazé Ruáingar górot foronor zoriya fúañti fúañti fañs zon manúic bari zohóm óiye. Ehón zane tákile yó mogor zinda lac. Yar baade honó dháhottú elac gorí nofarer ar dabai ocúd nofoónor zoriya ehón kiyamotor nomunar hálot zargói. Bari hátiyar maronor zoriya femili híbar mazé ekku fúañti fañs zon foijjonto becá bicí zohóm óiye de héçe bútore yar agor farar zimmadar Óicoromu Bátuwangor femili takriban héçe 73 bosóijja umor óiye de manúic óti ar 13 bosóijja gura maiyafua óti cámil asé. Yar baade dusára bicí zoruri hóbor óiye de, aijja dui mac loti ógiye goi Mongdur mazé lagatar Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái ónor báhana loiyare tamam Mongdur elakar manúic ziín yar age 2017-16 baade lotiyare Mongdur uttor dháhottú kessú accíl, Mongdur doin dháke ar tounor mazé híin beggúlunor uore Mog bagi adde militarir tamam takot estemal ódde tokriban dui macor uore óiye. Yar age Busidong accíl, Busidong militarittú zaigói baade Mogor hátot kontrol, héndilla aró Cokto, Manfara, Rasidong oinno zagat. Yar baade yó Mongdur mazé lagatar dui mac foijjonto Ruáinga ókkol zetará am pablik decótte ókkol accíl, íinor uore ek sáf baade baade lagatar hámla ókkol zalem terrorist Mog bagi gorát accíl, ar ítarar dón sombotti lutmat gorí ek farattú arek farat híjorot gorí aré endilla hálotor mazé ehón óiti óiti sirif Mongdur tounor kessú atrafor mazé asé ar tounor bútore. Ehón Mog bagi sai sai Ruáinga ókkolore target gorónor zoriya foila cúrur mazé zan giyói, yar baade farattú manúic ókkol e farattú o farat híjorot gorí zaigói de thaimor mazé lutmat gorí mal doulot beggúlun Mog bagi zalem terrorist ókkole Mog ókkole loi giyé goi. Ehón sirif Ruáinga ókkol jisimman sirif ek zura hool loiyare kessú kessú zane asé. Wotonor azadi, koumor hók hásil goittí kurbani diya foré de híanore ehsas gorí hítara honó ottór mazé honó mikká híjorot goríbolla razi no accíl. Zeddúr fare eddúr nizor wotonor mazé e Mog bagir zulumottú, militarir zulumottú basibólla bóliyare kucíc ókkol goijjíl. Ehón akérittu aiyare endilla mojbur ói giyé goi de aijja takriban ek hafta loti internet bon ónor zoriya honó hóbor battiri uçí no aiyé. Ehón hóbor foónor fúañti fúañti beggúlottú aró bicí zorurot óiye de Ruáingga ókkolottu modot gorá, hás gorí Mongdur atrafor mazé asé de Ruáingga ókkol, éçe bútore Cuezar mazé, Siddafarar mazé, aró oinno oinno fara ókkolot. Ehón aijja 4 din, 5 din héndilla uáicca ókkol táikke de asé, ar hás gorí ziín Mog bagi zalem ókkolor kontrolor mazé asé. E manúic ókkol iín ehón hás gorí Mongdur hálot endilla de, thiañ foicá di baade yó honó háibar racon, sóilfat ar fottí dinnar lagede zoruriyat cis ókkol nofoónor zoriya manúic ókkol sansang uaicca. Report mutabek 4ttú 5ttú baze héndilla ki ki honó maincé modot gorédde óile sóilor faní yá oinno fet bórede cisore gáñçi háiyare honó dhílla alla alla gorí roiyé de asé, ar uaicca tákiyare moijjé de héndilla yó Ruáingga ókkol asé de asé. Baade yó ehón duniya bórot asé de tamam Ruáingga bái boinain beggúnor hañsé aros dorhás de ze zíkkattú fare híkkattú modot goríbolla, ítarare modot gorón ehón motorottór mazé córboddon yáttu aró boro aijjor faa zaibou. Zendilla ehón hás gorí Mongdur uttor saidottú Cuezar elakar mazé ar endilla Mongdur toónor bútore Mongni farat asé, Háñri farat asé, yar baade beci sá manúic óilde Cidda farar mazé. Ehón endilla tokolif zargói de ítarattú, ziín yar age manúic ókkol oinno mikkáttú aiyáre maincór gór ókkolor mazé accíl toónor bútore. Ehón fúañti ekkuare beggúnottú fúra giyói de tolla. Ar sóru saman kinaiyé nofadde yíanolla aró bicí hálot hóraf ói giyói de. Yar baade maincór kucícor zoriya fottí ekkán cis ói fare, kucíc zoruri de hétolla. Ehón hás gorí duniya bórot asé de tamam Ruáingga bái boinain óti, ar ehón Arkanor mazé Mongdur mazé asé de Ruáingga zati mozlum ókkol ziín zeçé zeçé duk far, héçe héçe kucícor zoriya taráre hom az hom motor córbot hísafe hom az hom kessú hána fina endilla zodi intizam gorí di fare de óile, yáttu aró boro aijjor duniyar mazé ar kessú no táibo. Hétolla e kucícor zoriya hámaha fara zaibo, zetará kucíc gorér ítara faredde héndilla hóbor battiri yó asé. Yar baade bicí zoruri hóbor óiye de, ehón zalem terrorist Mog bagi AAA zendilla Mongdur uttore Ruáinggar fara ókkolottu dón sompotti ziín dón doulot ókkol Ruáingga ókkolore tuli di baade farat accíl, endilla goru sóoloti, góror sóru samanoti, héndilla ehón Mongdur doinda hottú yó Hádibil, yar baade Nolboinna, aró kessú fara ókkol ziín manúic ókkolottu laráittú basibólla gelde Jun macór lotiyaré hé elakar farar manúic ín oinno mikká zaiyaré sáhara loiyé de asé. Ehón ziyót sáhara loi táikke híyan mazé háibolla loibolla kessú nofadde, bic háibolla bic nái de endilla woktor mazé yó manúic ókkole nizor górot zaibolla, nizor górot kessú asé né ziín eri accíl híinoré loibolla zaibolla endilla kucíc gorédde woktor mazé zai nofarér. Ar zodi giyé de óile mara dóra goríyaré kidnap gorí mari féler. Ar zodi giyé de óile honó sóru saman kessú nofar, sirif sallan asé, ar bíçagan asé, górgan asé endilla. Héndilla ehón Mog bagi zalem terrorist ókkole tamam Ruáingga ókkolor gór duaror sóru saman mukammol beggúlun ligiyói de yíano hóbor faa giyé. Ar ehón hás gorí Mongdur mazé asé de, Mongdur atrafot asé de Ruáingga ókkolottu foila lomboror zorurotor cis óiye de hána fina, sóilfat, dusra lomboror mazé dabai. Yar baade beggúnottú aró zoruri hóbor óiye de, hás gorí duniya bórot asé de Ruáingga bái boinain beggúnottú yíanor uore diyan don sa. Hóbor óiye de, gelde Cábanor lotiyaré Mongdu adde Bústangor mazé e zalem terrorist Mog bagiye elan goríyaré Ruáingga ókkolore zaga cúri dibolla ar Ruáingga ókkolore zedún zulum takot Mog bagir asé beggúlun uraiyé. Uraite uraite Bústang ehón ehón Mog bagir kontrolor mazé asé, héçe gormentor honó lorasora nái ar gormentor honó hókumot nái. Sirif ziín asé híin ódde Mog bagir himayotot. Yar age militari kaunsil hókumotor dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol óileyó, dhoóñr dhoóñr bihamu bihamu óileyó, mogor ehón ódde Mog bagir torfóttu ham gorér. Héndilla Mongdur yó Bústangor dóilla goríbolla bóliyaré lagatar bicí kucíc ókkol goijjé. 2 mac fán endilla kucíc goijjé de, endilla takotoré estemal goijjé de, ziyán ar baki nái. Héndilla zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolor uore kotol gorá óiti, Ruáingga ókkolor dón sompotti lutmat gorá óiti, ar Ruáingga ókkolore begór gorá óiti, ar dhor di bon gorí beggúlun gorí baade ehón notija eddúror mazé foóñiccé de. Zalem terrorist Mog bagi foilattú aró 80% takot homi giyé goi, ehón sirif hángama de ar internet, social mediare estemal gorí 20% loiyaré mumikká zat asé, mogor duniyar muntu 110% foijjonto ítarattú takot asé de héndilla goríyaré aiyér, ziyán hámica Ruáingga ókkole dhorai zagói, yíanottú faida gorí Mogor moksódoré fura gorér. Ehón Ruáingga ókkolóttu yó ar zaibolla yó nái, ar háñzaibolla yó nái, ar basibolla yó nái. En hoi Ruáinggar mustakbel, Ruáinggar future, ziín jowan ókkol asé, hítara yó hók loti jan diya fore moksódoré thala mari muúmikká kodom baráiye. Funoiya buzíya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.